Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, apresia ba públiku nia preokupasaun kona-ba dezeñu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ne'ebé kleur liu. Ministru hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kinta-feira, loron 22 fulan Maiu, tinan 2025. Hafoin governu lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, foin lalais ne'e mosu reasaun maka'as iha média sosiál sobre dezeñu aeroportu ne'e rasik. No nia parte rekoñese reasaun ou preokupasaun públiku nian mosu tanba prosesu konstrusaun ba aeroportu ne'e kleur liu. Governante ne'e haktuir konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ne'e mai husi master planu no mós liuhusi estadu viabilidade i prosesu ida-ne'e iha kedas governu anteriór. Reajen sira-ne'e. Reajen sira-ne'e mosu tanba sira preokupa duni. Sira hein kleur populasaun la'ós sira be ko'alia ne'e. Mas populasaun sira hein kleur tebes para atu iha duni aeroportu ruma. Ne'ebé ha'u agradese ba reajen sira-ne'e. Só ke reajen sira-ne'e kan imi hatene. Ema balu be ko'alia, balu komprende mak balu ko'alia, balu finje la komprende mak ko'alia, balu la komprende duni. Ne'ebé kuandu ema tama ba Facebook ne'e, ne'e ita bele kategoriza katak ema sira-ne'e balu komprende, mas finje la komprende. Ne'ebé ha'u haree iha Facebook sira kompara tun, kompara sa'e. Mas ha'u konvida alin sira, aban ha'u iha tomada de pose ba ACTL. Imi bá iha ministériu iha makete ida iha ne'ebá. Makete ida iha ha'u-nia salaun ne'e mak ida be oitavu governu nian ne'e. Mas ha'u la iha intensaun fó sala ema ida. Buat ne'e mai husi planu mestre ida, estudu viabilidade ida. I prosesu ne'e halo iha governasaun anteriór. Nusá mak agora baru. Ida ita aprezenta halo lansamentu ne'e, ne'e konseitu ida. Ke konseitu ne'e mós la iha ne'e. Iha ha'u-nia meza kuandu ha'u tama sai ministru, iha dokumentu rua de'it. Kontratu ida ba Waskita, i kontratu ida ba PMC, konsultan. La iha tan dokumentu seluk. Ne'ebé sira kuandu dehan temi dezeñu oitavu governu, dezeñu ida ne'ebé. I ha'u mós admira, ha'u-nia eis-ministru Transporte e Komunikasoens ko'alia, ko'alia buat ida. Ema seluk mak baru ne'e tama saida. Loloos na'in hira mós bá konfirma ba eis-ministru katak uluk ne'e dezeñu ne'e, ne'e mak ida ne'ebé. Ha'u hatudu ba. Ne'ebé konseitu ida ita aprezenta. I ha'u hatete beibeik, Waskita ne'e manán kontratu ne'e ho modalidade design and build. Ne'ebé dezeñu detallu ne'e sei la iha. Ho lansamentu ida-ne'e mak nia foin prepara dezeñu detallu ne'e, DED. Kuandu nia aprezenta, ita halo korresaun, lae, lae, lae. La'ós buat ne'ebé mak uluk nia manán nia kontratu ne'e buat hotu-hotu atu halo. Ou buat hotu-hotu ne'ebé, buat balu ne'ebé la iha la halo. Ita ajusta. Ne'ebé balu dehan tore. Ita haree, mas tore, lokalizasaun tore. Ou asesu sira ba bombeiru, ha'u haree mós Facebook balu dehan, oh, ahi han aviaun karik kareta mós ne'ebé. Ida ne'ebé la tama ba kontratu ne'e, ne'e la mosu iha dezeñu. Buat balu kan governu mak halo, aban-bainrua ita mak halo. Portantu, kompañia Waskita Karya manán kontratu halo dezeñu aeroportu. No iha oitavu governu dezeñu ba aeroportu ne'e la detalla. Finaliza ho lansamentu fatuk dahuluk ne'e maka iha dezeñu detallu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.